Паян Раҫҫей Конституцине кӗртме йышӑннӑ улшӑнусемшӗн сасӑламалли юлашки кун. Тӳрлетӳсем тӗп документӑн 20 ытла статйине пырса тивеҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинче сасӑлав мӗнле иртет? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Сасӑлав участокӗсем паян ирхи 8 сехетренех ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ хӑйсен шухӑшне пӗлтернӗ те ӗнтӗ. Участоксенче пӗр вӑхӑтра ҫын йышлӑ пухӑнасран Чӑваш Енре пӗтӗм ҫӗршыври пекех сасӑлав ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тӗп саккуна тӳрлетӳсем кӗртес пирки пуш уйӑхӗн 14-мӗшӗнче указ кӑларнӑ. Малтан пӗтӗм халӑх сасӑлавне ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирттермелле пулнӑ. Анчах та коронавирус эпидемине пула ӑна кӑшт каярах, ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшчен йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫынсем хӑйсене меллӗ кун хутшӑнма пултарнӑ. Паян сасӑламалли юлашки кун. Суйлав участокӗсенче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Инфекци сарӑласран ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Сасӑлама килекенсене перчеткесемпе, маскӑсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пӳлӗмсене те тӑтӑшах дезинфекцилеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хулара куҫса ҫӳрекен сасӑлав участокӗсем те ӗҫленӗ. Тӗпрен илсен ҫӗнӗлӗхсем экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа лайӑхлатма май парӗҫ. Сӑмахран, малашне шалу пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫинчен сахалрах пулмалла мар. Ҫӗнӗ Конституци ҫемьесене те хӳтӗлӗ. Унсӑр пуҫне ҫутҫанталӑк, культура ыйтӑвӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Республикӑра пурӑнакансем Раҫҫей тӗп документне кӗртекен улшӑнусем пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Сасӑлава хутшӑнаҫҫӗ-и? Кун пирки эпир тӗп хулара иртен-ҫӳренрен ыйтса пӗлтӗмӗр. Хутшӑннӑ уже выбирать тунӑ эпир. Ага, ӑҫта хутшӑнтӑр? Ялтах, ялтах пирӗн. Ялтах килӗрен киле ҫӳреҫҫӗ пирӗн. Хутшӑнмалла, конечно. Ҫынсам суйлассӑн те лучшерех пулин те вӗсем аттунта суйласа лартаҫ хӑйсене. Кирлӗ, кирлӗ нумай статьясене улӑштармалла. Вӑхӑт улшӑнать, тоже кирлӗ, назрела. Необходимость пур, да. Сасӑлава ҫемьепех хутшӑнтӑмӑр. Тӑххӑрмӗш шкула карӑмӑр. Питӗ лайӑх ҫӗнӗлӗхсем шутлатӑп. Вӗсем пурнӑҫласа шанатӑп. Уже сасӑланӑ. Сасӑланӑ. Ӑҫта сасӑлама хутшӑнтӑр? Киле ҫӳренӗ, ҫавсене панӑ. Килех килсе кайрӗҫ сирӗн? Аха, 39 дома пилӗкӗн олтӑн пынӑ, суйларӑмӑр. Конституци унта, конечно, хӑш-пӗрисене улӑштармалла, но большинство лайӑххисем унта хутшӑнас терӗм. Пуринчен те лайӑх, лайӑх ыйтусем лартнӑ унта ҫавсем. Пурте мана килӗшеҫҫӗ, пурте кирлӗ япаласем. Ҫавӑнпа сасӑларӑм. Сасӑлава хутшӑннӑ ҫынсенчен ытларахӑшӗ ҫӗнӗлӗхсене ырласа йышӑнсан кӑна вӗсене Раҫҫей тӗп саккунне кӗртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.